you fear the modern world? Bonjour les amis. J'ai bousculé tout mon planning prévisionnel pour un album que Stéphane Gallet a présenté il y a peu. Le genre de concept album grand spectacle métal progressif gloubi-boulga que j'adore. Oui, je suis Éric Pérable. Un Abstract Illusion joue d'un métal progressif cinématique symphonique avec du growl caverneux, du chant clair, du poutrage, de l'acoustique et tout le reste. Une cuisine bien grasse et indigeste pour les estomacs délicats. Donc tapissez vos tympans avec du smecta et bouchez vos oreilles avec 2 comprimés d'oméprazole si vous êtes métallo-sensible. La pochette, qui ne m'emballe pas outre mesure avec ses couleurs magenta, représente le Mont Saint-Michel. Vous savez, ce monument que les Normands ont volé aux Bretons, sans parler du cidre. Encore que pour ce dernier, je ne suis pas certain. Bref, au milieu de l'abbaye est creusée une étrange caverne d'où émane une lumière, un truc bizarre qui n'existe heureusement pas dans la réalité, sinon les hordes de touristes prendraient peur. Ce qui ne serait au final pas une mauvaise chose. Voici donc la fameuse cité endormie dont parle l'album. Oui, parce que The Sleeping City est évidemment un concept album, une histoire mystico-morbide à laquelle je n'ai pas compris grand-chose, mais qui parle bien d'une ville endormie qui s'éveille. Enfin, ça, c'est dans le dernier morceau. Dans The Sleeping City, vous allez entendre du growl, du chant clair, du piano, de la double pédale, des violons, du violoncelle, des guitares acoustiques et très électriques, du djent, des claviers à la Vangelis, du métal qui poutre, des chœurs, des voix enregistrées, bref, tout un attirail sonore improbable qui écrit une symphonie cinématique des plus réussies. Karl est franchement éblouissant à la guitare, réussissant à imposer son style au milieu de tous les instruments présents. Robert, très inspiré par Vangelis, maîtrise autant les synthés que le piano. Isaac ne ménage pas sa peine sur les fûts et Christian assure vraiment au chant. Et pour couronner le tout, les chœurs et les cordes ne sont pas d'affreux samples mais bien des musiciens qui jouent et qui chantent. Du coup, au niveau son, ça en jette vraiment. Tout un chacun trouvera un passage qui parlera à sa sensibilité dans The Sleeping City. Après, je ne suis pas certain par contre que tout le monde appréciera l'œuvre dans son entier. Mais pour moi, cet album est un pur bonheur du début jusqu'à la fin. Les prog-heads risquent clairement de tiquer étant donné le fort pourcentage de growl comparé à celui du chant clair, et les métalleux risquent de trouver l'album trop prog avec ses abondances de clavier. Je vous recommande tout de même de l'écouter ne serait-ce qu'une fois pour voir si entre vous ça peut coller. Merci à Stéphane encore pour la découverte, et je salue au passage Pierre qui a rejoint dernièrement la chaîne. Vous êtes 295 à être abonné à Chronique en Images. Merci à vous. Mardi, je vous parlerai d'un album instrumental pour changer. Mais en attendant, écoutez de la musique et allez au concert. Bisous!